لهما يملوخان ومشيل بنقوي ليعلو مشعيم بها سيون لشبوت انت العزة بعيدة لمناي هم על כל הארץ ביום ההוא אדוני אחד ושמו אחד אלוהי הראשונים והאחרונים אלוהי כל בריות עדות כל תולדות המעולם בכל התשבחות המנהג עולמו בחסד ובריאותם מרחמים אדוני ובאמת דמים מחיים מתים ורופא חולים עג'ב שיורד על הסבא טה רה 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 ואולי לא ילמד אלו ולא ישן מעורר שנים ומקיז דמים מחיים מתים ורופא חולים פוקח עברים וזוקים כאופים ומסיין לבי ומפדח נעלמים הולכה לבדיך בלופין ומלא שיר החיים טעם בחיג'אז ועוד פעם סבא אז אם כן יוצא איפה שאנחנו פה נוגעים בשלושה ארבעה מקמים עג'ב, זו דוגמה היד עג'ב, ביד הסגירה באמצע גם אפשר לעשות את החיג'אז, לגוע בחיג'אז אבל הבסיס הוא תמיד לחזור לסבא עם סגירה של הביד בלופין ומלא שירה קיים ולשורן ולנן כמון גלם בסתנותינו שמע כמחבר ענקיע ועינים מירות השם וחייריה וידים ופרוסות כדי של שמיים ואגב קלות והסבא מתמזגים. החלה ביזי יצא הרבה יותר פחות מעט, פחות עג'ב. ואילו הופינו מלא שירה קיים, ולשעונן ולנן כהמון גלם, בשפתותינו שירה כמחבר הקיע, בעינינו מראש השם וחייריה, בידינו פלוסות כשש ומגן קלות. פחות נכנסים לביד גם יש טעם של ביד אבל בירושלמי אתה תעשה ואגלנו כלות אתה תיכנס יותר לביד החלבי יהיה כבר ואגלנו כלות
كايلوت إلى نا ما سبيكين الله نخا سمتم لم تهدين قام حلبي بيقول لا تهيل إلى نا من لوم شغل إلى نا إحنا زين سن حلبي اتحلتي كم أنتو تود بقى ما يمشي إلى نا ما هي لسبب آمين ببلي لا بلي تتعجب إلى نا ما سبيكين الله نخا منايلو هينو والبارخ الشمخة من كينو على حال من ألف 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 ألفين في روم ربنا بموت بعمين هتوبون نسيم نفلوت شعصيت عمانو رايم أبوتين ومن لفنين من مصرام جانتان ومنايلو هينو من بيت عبادين بديتان بيعم زلتان والسبع كم كنتان حري السلطان دولة طيطان وحرائم عيب ربي نحن لما مش يسم لب نص حلبي قبل شيء وشام ميجي عن هنا حايفين نص التسيم عن هنا عزر رحمك لو عدم حسنك عن كل بريم شف الله انت بان روح شماش نبعد ويبن بلا בכל קומן לפניך תשתחווה אם עכשיו אתה מרגיש שאתה רוצה לעשות משהו חדש אתה גם מותר לך לעשות לפניך תשתחווה אתה ניצלת את הירידה לחיג'אז נכנסת אותה בחגים נשארת בחיג'אז לא עשית סגירה במקם אחר גם טוב? זה היה פשוט התנחתה קלה והלבבות יראוך וכן וכן יזמרו לשמך כאן דבר שנאמר כאן עצמותי תאמר לעמודי מחמוך מסנעני מחזק ומבעני לאביון מגוזלו שבעת עניים אתה תשמע צעקת הזל תקשיב את הושיעה וחתום רננו סדקים ומלא שרים נבא תהילה מפי ישרים תתרומה שפתי סדקים תתברך ראי בבי ראי ושוח חסידים תתקדם כן קדושים תתעלה